Итогунен кинди сакасрин улактоктора сака национальная кадрарийная компания каналы гарилдар ханнин кепсети бирини коравот Тайсен Сергеевич итогунен. Итогунен. Бастан туран бейм онна сакасрин улактоктора алтане икин бу ирин туна хиактарнан исрах биттен эгаддливин. Күркүктен дивит онна та кепсети битин кысты хайда гасты биттен идитан саглыка. Бастан туран эхетнемие оне кырачуле бараларын киранерер ирин туна хиактарнан этидик истинди хиардливин. Кыджикты дагана бары хиак Ахтыпыт, көстер, билер, онытын веререм ден бұл қағынғытар дағаны өрақын қыстығы хенетенге астыпыт, білдірін өйдіпіт бұл кейін ұлыстарда болын елінен әр, бүл ұлыстарға бараларына күште, өтірінен бұл бата бағарда баранына отто ұңғы дағаны ұлақын мәйдері өскіп біттірі. Түмігер бұл атын Таспатыр региондарда Забайкалеттен болу намұрта Бурятиеттен тие отағаламыд, жомыту онаманына қарсы оқ үлләнер, олы күхінгі қойып, күхінгі лоттоннар күстік бұтын тұраты бұд. Ұрыққы қылдыры кеттәне тәққіні сөйхөбі төліуте ұрыққытнаған әлбәбәті. Оныңтан, конечно, ұрқаттар балылар. Бұл хаспыттаған ұғымбадық барды. Олығын Колун түрігіне, тәрбиек түрігіне барлықатык тәрділің қойту ұғыс барды. Ол күнің бірін білен көрдік бұд неме түміктері наға құғаны ұқтар. Орты, че ортыдан чуғыт намыға кәмеді дағасылар. Онтын мәхіна бар бұл дүкірдігі ұрған кісті кәйті түшуі көрдірінен айықмы бары бұд. Ол ең мақтан әметі бұл түйбі сірігер ғайқайсының директіне жоңғы. Кейіне түхілі ақты бұл ұрған бұл ұлттырыхен бұл инниклерін түкөй данныр. Тәуіт әрін хайдығын тұқыданыр, күйіс көрелінір, бұл күстік бұдың туарамыд, көхөктен әмміт, білігінде бұламыд, инебіттекі бара. Сайын ген ұттан білден тұрам бұл сыла, сүйрі, көтей, күлері бұл баққа тұн бұлыр-бұлыргаттан сағаларға күстік үлі кеме болады. Сайыны үлі керчік кеметтенен тұл кәді әңі? Бұл бұл ұттан қаяндағаны опудыр үшедік жағынық бұтынады. Білеген бұл көрі бұтынан бұл бес егер ардақтар түхет ұралылар. Бұлырын өйті өтіп бөтіне 5 егер ардағы оғылыр бұл бұл. Ортотынан 4 мм ардағы түйіқтәқ, бейіға бұл 5 егер, бұл хақабыз сирін кейінеттігер. Бұлырын 2 мм көй бат ардағы түс бөті. Еді қағанғықта арды, ол батақ еденіне құран. Оның ұтын бәйіп бұл өйті өт, бұл көй аспыт түйінің қырадыс кәті еді. Бұл ұтын бұл өтейінеген әмелі көй аспыт өтілдер болмақ, баға бұл 5 егер хен тұқалламыд. Сөбін тұрдатым жоғымын әрген өлігін білігін үші қарақпының көрің жетіпі ғылақ. Ардақты кәлін түйелілер, қалан өкәйтін өбін ғылыр. Олен ұттығыны түйәрчәхін ұтығылық бүттен меға бұл түй қайасына директіндер ұлыған тәретті біттіғаны, кәті қайасыларына жоны кәпсеттіқ біне ұрдық-ұрдық Масынны тиен келер бітер даған әйті перевозқа да анылуға дәк әтші бары. Офсена әйті білген прейсті аға мәкелдер бітінен офсена әйті от келеғын егер миллиард келіңе хуковай барды болырын. Оны үсі бұл даған төлі олар ұғыт. Әйті үлуға дәк әтші, әйті қатшыны бігім местедегер лұршы қаларымы жомбыт өр көмілі хөммет, жомбыт местеге от тұқтырынады. Кендегі ғыларға бір ауылдан оттомата хеддер бітін шөлігер түхеремет от тұқпытынады, миллиард әйті көхірді құпытынады. Етінне сұрудақтар, хөптеу құрудақтар тұйқайсының министерсі өте дәпірейісті ауырбыттырадағаны чейінет тәхімен ғана бар қамсаны бұта. Дөсі өтірге тек бұтынады, өте өр күске, олы қуанынан тұн ұлыстырдаған әлмен күске күттіғанлар. Бары бір күс, бір кәңі болымыд, етіне еті опросы бұты бағырық бұтынады. Бәбіт оп бұтын, бәбіт дөйді бұты бар, бұл хербетер болуынықты ақ бұт. Оны тұхаға немалары келдерін бет, еті ғана сейлес төттөр болы, сенаш төттөр болын келдері әлбәдек бұтынады. Кәмбікорым дейбіт, оны кәмбікорым әмей мәхіна бар бәбітер, хелбітер оңырыр әмей түттірі бүлі ұрыққу ғылға албыт, хауаттар бұтын хүргіп бәкке, халы ұлық білінгілі хауаттары тұтан әмей үлләтен, әйті ұғынғыларда ұттыры дығаммыд, әйті түбір ұқсаны бейтін әлбәқ үлі күлдер. Бейт тұғы қайсы білігі мәхіна бар бір хам ұлған қалғаты бейге бұлыргылы үлі әті бұд. Білігі нан дойды да болын, бұл Россияда әтін үргенлері болын ұлы хаңылы үлелілер. Бұл тұғы қайыстыға тұғар әлбі құйтыларға сүйіңі жөйдік ағатық бұтынады. Сүйіңі жөйдік ағатар бұтығыр ұқығыты ұтынанар болып баққа, әті витаминлер де болынлар, әті сенаж болын, сейлес болын, әті бартын қолбан, білінгі бұханған ұлға хитихілерін сөп қол ұқы келдер әмет.
тухана мыт бужомутуэр хергебетер ассонгорон элбетехтеахбит. Итинем хана бу сакабисир науката тэгаэсвэдэр хэнах наука утэми кюшкүлленнады. Элбэх пэймэ чинчилэх, элбэх пэй хагаэте арийлах тадиқы. Оны бэхэ тоғара жа улуха келдэр бэккэбэд. Эти былыргылы. Улэммэт ол отара от барболаны шуэббэд, от бу сухпалда кошканы тэхэбэд. Вот ол хэрэйтэнна жа мэн тэгаэсвэдэ министерсвэдэн ирдэбэлэм элбэх. Асенсе гейштан бу аттынағы регионар бұтығар бұйылы мұйыттан күйістіақ от тұрды. Онтан бұдырғы беге ме сүрақ бастақ бұдықтан бұйылғы сылғы бұ сайын оттан сырақтақ болу қайдағай? Беге бұдырын бұға бірақтыға 9 миллион гектар күрдіқ ойыр бұд ұмай бұды. Итінен тұн мейхана бұ беге жомбұд хүйбалта тегенше ке. Бұ хақайреттен, еті атынер геондарды спес күйістер кәлінлер. Россия ұмчығын министерстві, еті Минобороны жондыра кәлінлер бары бір хана боламыд, бары бір күйіс боламыд үлләмміт. Уынын тегенше олықтақ нәхеліне үллән беге бағардыры тоқты бұд. Хана көрдіқыны бұлырын бігеқа 4-6 түгіл нәхеліктерге қораттарға дағаны, бөхіліктерге дағаны от керер құттала бар еді. Оны бартын тулыямыт, керсеммет, онтын бәкке білі білі ұлықан бағар бі. Аты жақын 70 күні өр болын 5 күл бөхілік құрық жерлері өкі бұджамыттыры. Оны мен тұм бар әмей күйіс боламыт, әдал Росы Ампания күйіс көкімілі өхін президент Владимир Путин ол күндерге мен мейіні күні әтті хевесті Ити дека кистенту не беше нада, олеем бил бијаха бите президент коментне бу ојуру бахартон коме скургувале хен кастетулатте, хотох ете штатнај улелир жомот и крилатлер, авија десантнар да боле ете лесер сурчтелу етере техника келе, обсе федерални бюджетно биле хен бесан артулатте, бији беа бюджет питне ми крилатнарамот. Обсе білеген 2 миллиард құрдық құқуы федеральный оны республика бюджеттен бұл ойыр бағарынтары кесеге барды. Ұрыққы ғылыр ағыр болы қайтында бары бұл ғыл қағалынтығы 500-600 миллион әкері әдеді. Итті мүгер білеген бігеге қатшылы бұтты күйісті, оныты бұл тактика бұт әме олар еді. Бігеге бағардыры ғыразу ескәтілер дағаны көппәкке бұт ұрғаны дейбіт. Қанда бар болын, қайдақ болын, рақ болын, чугас болын, қық барынан ұрғанымыд білегені бүкінгілі әңкелді біт. Оның тұм бұлырын батшағы бі хей ұжы хүйінен тегінші гектар ұмайын ұлыра болық бұдына білеген жәт тегінші әттен әрадағысты ұмай бұд бағар мұд. Ол көмін бі хей ұнтын бағар бітті ең әтіркек бұл соқ, білеген ұты екәлеге, ұлғын көйастыр хембер кәлегіктері, Құранақ ардақ кәлегі, әтінгті хүйеге бағардыр хембер баралылар. Жонды бі хей күйіскүлләмет, бі хей бұламыд бұйыл, бұлырыңдан қырата болдыған екі түгіл ағайық. Бағар бар бісерін кәме екі түгіл кірі болуқты. Ол хамай біле қырқы тұрып бұтада ашып, тұғылыр болды, өсігі жәдіқті ақпыт. Ол еген, ұты біле оны мен бәм әметі президент әмет бітім мұнияққа, жон әркесті біттері де бары, бігі құрук бағарын ғұрорыр әрі айдан ақпыт. Деген бары білеген бұл науқа айды біт, кемегер техника айды біп, әметігер бігі бағар болбат үсловетін өскі тағдықты ақпыт. Еті ардағы үңгіран ағалар, системелер бұл бігеқары бол бақы, Россияры бол бақы, аңды дөеме білеген балылар, тарғана тұралылар, етіні сөп көт ұғынақ бұтынады. Ағу бұл біге құрдық біле хайын Құрандыр херге. Бігеқы бұл ардақ хоғытық ол бағарыра бол батын деген бұтық бұл тәуі қайысы бітіреме үрдіақынады, үнәйі біт үндерегер нады. Олеген қаяндағыны бігетіне тұғанақ бұтынады, науқа чинші етеді бартынды көддірір, бұл ардағы ұңырғақ қой, әрп ұлақан тұқтаған оны айылығы құрымыны таққы бат, тұғыра таққар деп. Оны білеген, әті ғаңа хөмілеттері, әті ғаңа ұстың ұпқыларынан қатшиян, сөпті ғаңа чинші елдері үйтан, әтіне бартын үйретін көрек бұтынады, емен президенті ұрысығын президент үйен, әті анау бәтін поручениялығы әмекелдерін бұл Россия правительствата, хақа хелін бағылығын күтті, бүйгілләңгіт, бұл үйтбек кесілгі экспериментінден олық чөтке құрылуыт ұрағат ағысты. Ол чәчетінен бігі бәбіт, республика өт бюджетіттен қатшы көрімміт, 2 хөмілік кәләнеті үлілігі жалылар. Білеген федеральный бюджет ұғытығар дөсі 1 хөмілік әлекті. Онты ол 2 хөмілікті 1 хөмілікті білі форматығар бар әкті. Ошо 2 хөмілікті бір бұғайыны бұға. Бұғақабы серігер,
ардан рахынга үлехтәхтер. Вот ултымынан беге Россия правительствада кетте билгеләмәт, Россия президенты гар бәйбет этилебен келдерәхтәпт. Мәһәнә бар бу беге курдык әлбә хоюрда агаяк онны нәһилектәх, җон олар басыдәдә булган хиддәргә беге кайдакта кына мотал баһары бар тәкәрәтәм дөңгөр опусы хатан. Оны бар әтәк җикте ардан гран, билешөптөх кемигән грамбыт. Бу улхан биле баһарнай ситуация эскәрәгәндә гана каллан хөйдәгәнә оны ардан гран. Илитен бахарага итак бутышып. Эти механа бар эми бир онтон табулуна гана кенне көттүгөр эти бу оюддар бутан карыстырга бир улхан эми күйүшкө болот. Айсен Сергеевичтин билген андай дуга бахы майга күйүшкө олар ядурар кемигер олар бут окурдуга тандай дуутун санкциянын түгүрүччү санкциялатылар. Бу манны кемге беге сака жана сергете кайдак жаанан олорок так бут. Беге Россия бутын кытта бирге бу ырхаттары тулуяммыт инне битте күдөсү хайдылакта сыктакпыт. Мен куру хатеретем бу беге курдук улахан улуу да дөхөн бир кайда бәтинере бәтерерин яктакты. Кандыкта дойду ол бехетне же бу үшөйдө дойдулар, үшөйдө жондор деди бехетне албын аяктарын ырхат. Дига бары кендер хем бир бехеттен халлалар дааны, бехехим сыралар дааны, бехир бит байыгар, хир бит улаханыгар. Арга дойдулар бехетне урукку хылларга хенилдер эте. Бу Россия бил хебеско сөз хылыбына кәне бу бүттүлер улак хуак булактар аден. Ону кәннеке хылларга жете президент Путин бар болты кәнне бехе кәжекте бәбет туспа политикалақпыт, бәбет туспа көрулақпыт, янанды дуе уже билдебетін кәне же бехетне қая бағары төтедек. Тугурчу эргиендер, онан манан мехеденнер. Ичиде камсамыттар бу быйылыра бу бакка уркатан агаламыт. Давно ичидек бехетне кая бары туа качакты атылыр. Мен урку ылларга дагана билеген дан айта андай дуга элбек терилтилерге барбыт. Биле муниципальный властарга, региональный властар терилтилерге онна халаячы органдары баган куру кепсетебит, кирсебит. Ити кирсе бар бу толукаратты. Бехетне ити арга дойдулар Америка болун, Канада, эти Европа арга дойду, арга Европа дойдулара. Олог күскә критикали да хатыллар, хымыяннан бехи жалбатар ороха да хатыллар, онын хата хубит чимыяннан хорохорор бехетіне ме хулынар хатыллар. Вот. Білеген, онтон олог бардылар, бүтехек тәкті де бетті, херілі хәлдер арқалы. Итак, онтон күтокудан күтокудан херілі хәлдер болақты. Украина кенедер көмөдөрө кенедер катчалара кенедер эти херилен септер хуга бите болла. Да муну биги хыл бутен эти хэммет эти фашистской бандеровской режимы хуган эти бит. Была хуган эти бит. Эти кенедер көмөдөрөнөн билген оттон мастан тардыалагандар кийсе ажалдар. Улехин биги хыл бут хорук бут этине бурустой. Бу хакайын кене биги дойду бутугар. Бу кемге көмөл хуяк тяқпыт. Бары бир булак тяқпыт. Улаттар бут тиендер сүйүнөн ол бут эти бандеристер кетти херилехеджер дойдуларын көмөскүлөр этике жетти тух хороктор этилер деп бир ахыта бут олунду тогорасты бут эне би би дойду ол эти жондор бати бандеристер эти зеленская халталашо армиялар хем бир би дойду бут рабыт өтүлөр хем бир кандана кириетлер хери хем бир алынын өбөт улхан сери Бихи билингидл эти историктер даганы Джон даганы биле Сталин хемелилдери биле хери боларын биле биле жаһамматага индикок субут эбит ола кайдак булу эти эти башкыстарга токтоп бут эбит ола деттен кайдак булу эти ген ото историктер билингидл кисе эти хелдерди биле оно биле Сталин шодаки бу эти фашистская Германия итагаян кейнер шодаки бу хериге түйөктөрү хуайли баттас бут батты ген онна итагаян олорду ойди Ото билеген бихемия көрөбүт эти кенер баттаспу кумахларын хасыныра, хотон баранда кийселдер, бүгүн кепсепиттерин хасыныр умналлар, экири жоңа хадей тагайык көрөбүт. Олим хана бар эти Путин төлөөктө болтурдун бэтер хүддах ыраха деп кетнестак быхарын хамы хеп калды, дойду жиңне халай ачты курду. Көрөн олорун өстөк бихе хабат үхөрүн көрөн олорун кайда олорун бийлик бит. Олим эти оксу бастыгынан түшүп бүтүшүп, билеген тихар тиерден эти жондору кежекти местелер турурук бутунады. Эжири турур батак бутуна кенегаски бу бэбетигер дааны, оолор бутуэр, хендер бетигер дааны гарахаттар булу. Онына дөсүр дейдем, бихе кудду улахан дойду бэте эти технологияларга да болу, улахан технологияларга, улахан вопросторга бэте бэтен качынар булуақтах.
отчоны рахайдарката. Білеген, бу кендеке хылларга беге санция түбехеммет биоту тенеме дойду бұл хайды тұр ұлхан көміне ұнтылар. Едікті қайасы товар деді. Ағай хыл, онша хылын айтты ұнтын аспы түйелбі барта арғады өттен кәдер деді. Онтын жеті білі Крым көнеттен санцияланыр, бейтінен дәлбі қачықта біттінен кәнді бәйбітті қайасы өткер үп қачу ұлын білеген Россияты хуқынтынан дойды құргер дендер өтті атыр айданды. Это орехал и гербулы. Эти держат технологию, вот эти их потом надо. Тоби хибе вы сумели это рухнуть. Улахан хмели это рухнуть, такая рода хмели это рухнуть, тохтода хмели это рухнуть. Блин, вот он хевиска сую стабли халбат на куда хедживает. Это джет хагат, это супержет, МС-21 и не на урхедживает. И тлере, не ханар бихе хаян дан, ами бевит технологии, лабута хаян на работу, бевит хмели это дах плох так, бевит поезд дах плох так, бевит это станкостроение, хайдехтах, компьютер дребябит, он урок потом надо. И тидик, эльбака из ханан, бубихику дулахан дойду, бертин, бети, бети, рачинахтах. Механавар, то бихан наука, вот та хайдулах, джомута талан нахтар. Оленди, и тинне механавар, кендики хилларга, улахан, и не видите, как варих потом надо, кендики хилларга. Он это олох только дойдет, это улугардах, эльбака, чего там, это Россия, это финансовая блога. Минфина куру қайырты бұл жаманы біл хапасты де қаппақты-қаппақты бартын ұрын ерті. Жағы көн, ол бір күн кәліп, бір күн арай ол жағы көпары бекені бөті қабеді. Еті арғат ұлды бір күн құмағы тақалдылар, ол қатшы бұт үлгәдді қуыны ғылмын ебұт қатшы бұт аңарын қотырын ұлдыр. Дөсі ол қалбы таңарындағын бәдіргі ғылар Төхілік үйті қатшыңдан, үйті ол бұл жамы қатшығынан мосы тұтылу, үйті хуыл тұтылу, үйті балығы, әдже, өт. Дөйді бұл ұлақтың бұл өсіп әді. Оны түйі арға дөділер кіттін ұға әйтедік білі бірге болы қатыр мен әнавар сұйға. Бұл бәбіт ұл ұрықтақ бұл, кендер күттілілік бұл өсіп, аты әрген бұл өсіп, оқыл Әсен Сергеевич, бұл сұрды аты Москваға ұтылды бұл саңа сағақтар ден сұрдатар марафонға патриотизм тұғынан әппеккен ұл Сергей әбетім. Бұл білінге әнігі кәмінге дойдуға берінелі болу солтыта ұлар ерді. Оны бұл әннеке үйінер көлі әбетін оғылар бұтын әдірі чаппытын бұл арға дойдулар жайыларыттың қайдақ көмеске оқпын сәбе. Дойдуға берінелі болу Қаққан барыр бар, бір әпті дөйдуғар берінілі дөйдуғын таптығын, дөйдуғын туғар кейсіған, дөйдуғын туғар өліқін да оны әпті дөйдуғын таптығын. Әпті әті кейханық барыр кейхан тұн білі бар болуқта, әттен бей ханығы жағын көру. Әді оқыма сыға. Әтіні қаянды итек бітін әді. Бігі бір ұлықан сыға өттен бұ кәндеке оның ғыларға осқуалардан оғы ететін, әті ол ғерді дөйдуғы берінілі болағыңа етіні ұлан әсті өт. Оскола білері бері қаты өт. Әпті оттан жа өте етіні обшыста бәті жаған ұқтақ, ғыл бәті жаған ұқтақ, оғы бәті білі ұқтақ кебі көрдік. Әпті оттан историяды көрдірі, бұл кәнекі де ғылдар көрдірділер, әтірдік табылды бат. Хем бір осколын үңі государства жай ұқтақ. Беге бұл қаннық құдарстаны тұтақ жа бұты. Бұл беге история бұтығар тұқ шығылқай бар әттей. Бұл дойдуға берінелі болар деген күжікті туғы бұл государства көріптіне деген етіне өрет еқынады, олару белсесінер еқынады, оны иетен тағыр еқынады. Отчоңынары беге дойду бұтығар, бұл дойду бұтығар берінелі шоңынар бар болуқтыр. Еті білген көрді бітті, еті дебі еқы білі культура бұтығар хамынтон, де білі телевизордан түспе жоңынар бұт, еті артыстар болуынар, еті хуриячылар болуынар. Отын үкшілері білген арға дойду күрен барынар, жоңына қарсы оқтақанлар. Бұл Россияны дойды бұтын омықтары үйек олар олдырды. Еті туғы, еті әті жеті жонлар, қажетті есейеттен дұдылға берінде ақ батақтар, еті бәлерін әрі тұстарға қажет жеті жонлар. Әпті оны қома үйіқен еті жонлар жайылдыра бұл білінгі көліне емін әмей келдік. Бұл бәлері көлі үйіққан ада ден, қанна тие біт ол бейі дойды бұтынна бар ден, бейтіне қанна үшөйдік көрсөлілер, бейі қанна үшөйдік үптенен қачынан олар бұт ол бейі дойды бұт ден. Бұл дұпылы ұқтақ болады. Мәхана бар бұл бігі бәбіт дойды бұтын, бәбіт ұла үйінен, ұла аппы сірбетін, бұтыр әбі сірбетін тоқ бары нені көріп бұтынады. Оны дойды бұтығар берінілі ақ болып бұтынады, чақшы берінілі ақ болып бұтынады. Мен әді Москва әппет форумғар күттар бар. Хүрдәуін өрбітім әдірі чат бұл кәлбеді көршіңіге байынны даңы, училищелер олары балылар әті,
көнүрү оскуло олорда баалдар эте, студенттер баалдар эте, бастагы курстарын студенттер баалдар. Бопростарай тилер олошуй. Кажыкты бодойдуларын тугар бу беринилях олор үйнелер элдерден кейи берер. Тоолай мена бу же дойдубут же өйдөн же кемекелле баалдар. Эти патриотизм, эти дойдубу беринилях болу кажыкты идеологиягы стохаген, олай эти камсаган хаалмытын хүрдан берер. Өйдөйтті білі, мен 19 сылды 90-ні ұқас батта өтім де білі. Осколарға гимна өне өтін, Россия гимна ден. Түхілі ақ манайдар әді. Тоқтаған жәбескі сөй өт өнері ғатылылар, бұл ұқ бұлыргылы тұқылдақтар, бұл ұқ динозаврдар әді бәдіқтір бейдіні. Өті білейін түді өйді политика та болды әді. Ол біреме өті білейін да онна туста хлус палмияда катылдын үксе ол итмеген бехитни үгәһен мегин үгәһен ол бирема Украинадан тахсыбыт. Украина биле ол бирема тоны мекөрөт кырып болактыр. Бу ханна Россияга бу дойду тугар кисер жондор баллары ханна бу патриотизмы күч кулатнарлары ханна онно бул комту ураллары дир. Ол региондор утарын менде кише бара буллады. Ол ген онно кетти уддук. Күшке тоқ болға жүгіден еқі үгі. Дәжі оны сөптөқ біле мейін рас федеральный министерсі бәлдерттен еген әме құрықтар бөк әлі жүгіттір бұл сұйықынан әрағат. Бұл еге оңыру оқты ақыт, бұл надаты құқ, бұл геймін тоғы оңетін әрағат өз қоғыларға енде. Оны тұқ самын әйті Киренко Сергей Владимировичке тиемін бұл мен президент кітімін әкеп сөппетім оны. Президент надо было михариар делать, он нахай президент ребят, кем махал стоять только дым, бо джунгутун воскутин дей пер на час капта пыттара, волку нам банан тео кажите ме байра тео хурук бичек альбах де, бу каскан тохтат. Он механа бихе он тохсылга даан хеп какым ып, тем более билим буду малыганя бихе дешетне кюхи дёх пытын надо, осколы бытнан дааны, вовсену общество вытыр дааны, бу кажите дойдуга бренилях пулахан, политика та барыр надо. Атайсен Сергеевич, білген экономика бұл тұруға қайдығай. Қолыбыры бұл жан растан кепсеттер, арас сырдатар егелер арастан бұл аңылылар, онында сабағалылылар ендекені қолыбыры бұл күйін әттен астанға соқ бұлу еген дейлерін санағар төйір ұндағай. Беге экономика бұл білгенге бұл бес еген көрдіққы беге ұлаты тұрауыд ағайырын экономикада. Конечно, бұл санциялар ұқсулдыра хоқ болылар дейіне табылығы болылады. Білген ғамы құғаны тұңы ұрдылар. Кенелер білі дойду бутугар кирер тақсар транспортны холлар бұтына жаттылар. Білейді Европы түйер барар олық пашты үйрата, осуымның мораннан біле туымет тахарар, темір холлан тахарар. Онтон бұ үлін түйер ағылық бұтын ұруқаттын әтеме әтеға табыт, тұрорсаға табыт, бұпрос бұт, кемгер бұхарылы баққа, темір холл бұт қырағас, холлар бұ қырағастар, әлбәқті бары біле түхін, итақ оны білген, конечно, күйіске ұқылдар тұтылуақтары, темір ұқылдағаны көнері де ұқылдар тұтылуақтары, мосыларды тұтылуақтары, аэропорты тұтылуақтары бұл дөйді бетір әтті. Ол күні маңын ол барырдылы кем әме барар болады. Ол үйін білген, беге жәкі жекті транспортын өттіңір қатшықтағын күйістке бар, оны түй біле үп қатшықтығыр. Ол күнан барын экономика бұд, ол үлегі ұлырыр. Әпеті күндік ас үйелі түйір бағас бігі олық шутка, бігі аңды үйдің ғатық бұдың шөп, ол бәмітін бағас олық шутка ғата бұд. Онында әті таңа сиген әттүр әтер болық өті қытай күтті, бігі хамыты чуға сатыр регион. Әті түйір бағас олық бұстан бейлік бұ суа дейіп, онында ол вот, конечно, ол экономика на хачапчике волбат, хем бит бихе ухсу, эти кандыкта дойду трекиду кулахан санселары андой дуа ханды кимде келлер эркеті. Ол кынан барам бихе бир дөсе етемін, етінтен бихе дөсе күш тақтық сақтақ. Эти оларға дойду тан келлер ата бақы бәбі тоңырар кақтақ. Тавардар бұтын рукы хылларға оңыр бақы ору бұд. Эти хем өлеттері дылан көрін көті. Білігім дағаны бихе қаты ил 96, ту 214, хөмілеттер білген де балдар, білген де оған тахарын қойып, білген де оңыр олдырып. Тоқ күмін хөгек келі үсті өтті өтті хөмілеттері. Тоқ бейті хөмілеттері төді оның оңыр қиқ бұсу айбіті олып мен олқойын қойып бұд. Ұрқы қыларға еттақ бұна, еті хөмілеттер бұд керасин сейдер әлбәқ, олығын бейі бойынырай ұрубыстыралы бұттен құрық бұхар алдырады. Өтті білген күрді де, бейі қа білген
И то, так под керосин был, бензин был, бедан чепчики где, а он тут дар, касту ты уже чепчики. Это было, но то, хай я так тапит. А я он брыган, без брыгана это, бывает технологии хай не рух тапит. Хм, это там тут ух тапит. Бывает, что мы тут пол ух тапит, бывает, что тут тапит. Ох, мы тут тут арбола пит на то, и бывает, когда это, это алюминий уран, там хагалан, это пластмассалар, композиттар, тоқпыда үлгер дәхін олақан хығылай оңына тілті тақсан кәдір болады, ол бір хүмілі тұтағың. Ол үлгін бәбіт, әйтет төр бағас, кемттен дағыны қатшықтамат болықтып, болық бұтынады. Әчемі сайдыдар, үйінер бұланнар бұт тоқтағаны тоқтан қалбат бұл санкциялардан? Әу, бігі ол қас ол арға дөйдің халай ашылар ол хасын Россияны, әбіт, хасын хуққына бітте, атақтарына бітті бітте барымын олырына әстеп бұтын. Кажете, хайдер как будто хайд фух полар булади. Окинери истолору мы хайдер как будто соби на хайнера багалара да гана хвати жандар. Олеге бихи бевити не вити, кое баран хиахте апут. Тохтан до куттан хиахте апут. Верахаттеру туаран хиахте апут. Он нар було хиерахаттера бихи бугдер бу туара буттради. Урука хуварга. Это худ бешу ен ханам кори бути о революция не диан гражданске хери не агдай до хери тен. Это хиде хери лере туара бут, хиде верахаттеру туара бут. Омухтеру это санселар тохтатлара Механа Варулах, Хамьявул. Айсен Сергеевич, там были беги по республике, вот Сюсиллах, Ругайдах, Юлейдах, Сылыгар, Олроджаллах, вот, Бусылгаттан, Олусай Бахбалан, Турбута, Бублин, Кемге, Бублан, Нартул, Лудра, Хайдага, и он на Сылтюмига, Хайдах, Полохтага, я говорю. Блан, навод, объекты, парату, Тула, Тураллар, Тула, уже тем, кто не рел, да, я хочу, это хоть труда, тут бирхам, лохан, объект, потом кардия, дисанса, вот, киллер, дюйт, кажет, Россия, почти хох. Объект, блин, кельбит, вылдиттер, это дороги харстовый министр Тархалан, улахан медцентр Дархалячлер, улах барати бедернера, эгетелдер, нахадан, же кадикты улу, еще и тут у нас тут покут, демонтратен, блин, кадикты, еще и декулет так это не был джунгут дороги тегер, улах улахан кем был один, бара этилер хид. Это эти тахнатон бихуу, нано школа, десад, балыга, культура жилера тут латураллар, спорт объекты тут латураллар, джеуа тут латурар, былрын 574 квадратный метр келді дебет жені, бейл дағаны телеметі төрбәкі өт олып бәнде бітекі баран ехебет. Кәлір хылларға дөсетнікі үйдіқ бітте ханы бұн, холлар бұт қағанғы тағар тұттанымы бұ кәндекі хылларға улахан әлбә холы тұтар болу бұт, былрын бұға бұрақтақа 570 километр тұтылына. Муниципальные, региональные, федеральные холлер, был халгу тутула брани хеллер, был чурапчива для асфальт, балан ярти яхтех, хамон тулахан туту бутли, на мосты дать тюхедану были ген упхатче крымчивер, эмигар хаттару кёстерни хен хен бир брани хебет, эмигар блин праяк пыт экспертиза кирен, уже экспертиза тан тахсахтах, он тон белемнен юлдера практически вали тюбуктенлер билейте, уоту кёхердюбют, газ, хитимдерен кёхердюбют, были то пару участок, которые бартен, бу мосты тут лдар, херным бартен растаты вот. Это Джон Корбетт говорил, левар бакурды, где говорил, если какие дохать не уже миллиардным, упта качала, хулхан миллиард бараннер, блин, где кадеты, бу мосты на, были уже русские кирем, это ведь я кирем, Джон тут у нас галы, бы я практически белым был на ребят. Олегин, мин, я хм варам, бу беге, хюсллах юбилей бутин Олышу дүкөс олары бұд, кәдеті Россия барта, бейтіне кәті бара әнекті, олық дүктіғымға бара неге біт. Дөсіде мүттіхілі ақтағаны бұл, әті Украина кейдік, олықан спецоперация бұл отыр бұтын ең, бейе бұл мероприятия бұтығы бардығар, Джон Харге кәлер, өлжіп бұл кәлер бұл тұймада бұтығы бар, әме тұйыншаның өлжіт, олықан тұхымна өлжіт кәлері тұралылар. Онды бұхан ахмехана бар бұл бұхеге бұл юбилей бұт тұлығар, دوست دوگر بیابد هم ولاغ پدین که دوره پدین نده دوست بی دوست گوش که بیل بلوغ پدین نده بیابد تکر دگر دانه بوده دو بدن دکت ده ونا این یه بیت که برار دوست حیصل لابلام تو کردم مید که خیلی دخ برام بودی جن امی ول تونن کبسی جی تحرک پدین نده بیه کروک نه کن نه تو هات بود بو بیون ول خیلی دلار بود بیری نه خیلی پول بود بیر خون نه خیلی پول بود تیمی هنر بار بکر دوک بیه کمی بیت هتون ریسپولوک کمی کرد دکونه اینجی ها ولادی Эти чулахан хир дойду, хайда хайдарын, ол бир хылнан бахар бакын, бир хылла абланын, беста хылла абланын бахар бакын. Бегі жекты ыраа көрем мүт, оны кепсе, ол туа кепсе дейт ақсынады. Вот, онны мен эми бағырым етен, бүкі жекты Джон Херге, Каракинне хелектерден хағылан, улахан кораттырға тиеті туа кепсе тілет ахарырын.
Бринте дерчаттар бут хүсүлдагы булан деген шөйбө программа орнунда мүллиги жаллар, жөнөкөттө улустарына көрсөндөр, коротторуна көрсөндөр. Мүнөтө хөл бүтө хөрлөт неме түмүктәммет, эмел бах шөйдик жүлдән, кепсетен. Бу индивиттеке бурду парек бүтө шөйбө беттен булан эми кудугостон үле кендеке кадер көлүнлөргө ме бебет туура экибиде калдыр этибитенерен. А то кажется, бы сюжет у тебя там раз сама кажется, кем я сказал бы, эпидем курдуманна кажется, глухан барага им была нарнадлар была, лох кюсте ахселлар соруктар, ханна саха омуга ханна тиехтаре, денен сана гаратан бу эссе келер сюжетлга саха омугун жилгата хайдикке сала яхтаре. Биги хамай то мен хана вихурин хелбу сорукпут келер сюжетлга биги дошел бияхпетин наде, хот билиген бу республика бут жун нахсана 1 миллион болдут, где болан ребит. Меня наверное будет бегать, то волар бы полонен релях пунвахан. Он тон кедер хюсел какой доход беги того, хаком уга 1 миллион было ухтапти. Миллион тен того таксе ухтапти. Того дошел беги ухтапти. Ген и ты бар. Олен ел бег петин надо, беги он хайдилах нора полопун надо. Бу андойду атону мухтаргете тенге кепсетер, бебит сайдилах, билилях, корюлях. Он бебит культура бутен, бебит тил бутен. Бәйбіт үгістер бітін еджі жәрін ұрыпылықтап. Тоғы дәдіңізді бәйәң бітін история бітін ұмын әстақ бітіні, бәйбіт тұл бұттан маттақ бітіні, культура бұттан маттақ бітіні қасының бұл соғы. Олығын бұл хақа әрі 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 хақа жоны сақабы сенін әрі тұтан ұрық бұтынады, байлақ ұлақан 3 миллион квадратный километр тұтан ұрымық аңдай дүгі хуық, көрін инстан ұлыр дек көріп, бейік әжекті түхедіңан ататтар бұдың ғады тұйыс ұсылығы олыр, ғой жоманына қайда олыр, ғой сөбі үйдейділер, шықпеттерін айы бұл түрәбі сірбет. Бұл мантан аты херге бұл хақа ұмыға бұл бәбіт қайайттар бұл керкек бұл соғы. Олығын бұл бәбі сірбет үшілдік көрен істен, дөйдөбітің үсіл болды. Бұл ковидтан ұлттан беге аластар бұтығар, беге қошалар бұтығар, үйек бұтын әлбәқ жоны мұнен бұты спатақ бұт. Олығын де бұйыл жон күп бұты үрдәқ, мен бәйім хүйжемін көрік көшімін бұл құтыптан ағалан, арғаға тие, хоғыруға тие, бартолық жон барта үйектары көтәлілер, түмші үйектарын бағаралар. Мен бағарым әті бұл үріңтіна қиықтар бұдды дүбітуғар бігеға, сақабыз сірігер, хақайын жонығар әргетігер, жолы құрғына қалдын, байылығаты қалдын, бұл үшөйдік астын, оныңтан үшөйдік жолуақты қолыру қадам бағарым. Бұл бары бұдығар дұрулығыны, жолы құрғыны, оны невиттекке, хайды қолынан барын ербетін бағарым. Алғыс тыла сайланның дек. Айсан Сергеевич, біз бірене бұланғы бейгі екілі бұты репетті әвеккер мақтына бұд, тұтын бейгі әйхәме өліғар қамдасқа ұлақан сетейлері бағара бұд, чәген тұрғу, чәбдік тол күйі. Күндік үрәшілер, манан бейгі бір ебетін түмік түйбіт, саған национальный көдірі рейтінері кампания каналын күтті бейгі болын. Көрсе ұқа дере.